O le pesa pavinga o le tua mai le pesa le kalesia whaapatono Cristiano Talofa Samoa i nā whangatono iai lau te lavau whangatongo e pe ona iai le tātou pesa pavinga na o le tua o le ua whamai a tua i le tātou sauninga lotu e pe ona iai nenei vaenga o le tae au whaitana whātu ea whaapetele le mamalo o le tātou tino o sa auto mafuta mai le tātou sauninga lotu le nei tae au fau af te fo i le fionga le tia kono sio sila fio le kalesia katoliko i sal tele i whangaloa mo opu wha malo si au mai se ia o le whi au ta ua na wha soa mai ai wha maluia le tua ia i ngā luenga ia mai se o lau tautua lau fionga le tia kono ia o le wa amatalo ia le tātou tai au ia talo whalava malo le soifua ia o le ua sauni ngai mai ngā luenga o a onga ia o whaatoanga whaangotanga ma whainga whiwa pe au masani o le yaso ma le tai au maluia fo i lan tōlo ngā lua mai le ngā lua mai le pō ia ma o le fo usau ni antu e malolo ia ae o le tai au ai amtanga o le fo tai au ia na o naif so soani lai titi fo i le mo tātou amata i lo tātou tai au ia a matalo waso i sina fallinga vo le mata ata ia mas upu le leia ma fai ona e tautala e salo fia i o te tala no pea il mene i o lo tau fai e tala noa i se upu le leia le tae au a mata i le tae au a o se faa Talofa o se faa vitai po se ia manuia lo waso e ma fai ona suia i le loto se isi tangata ia o le nai usu mai o lo ia ini ona whaafita auli a e whetau iatu si tangata tusa pe te le masani ai. Talofa o a mai lo tai ao whaafitai i oe manuia lo waso a o le nā upu o le lei wa e tu ina atu le nā tangata ia o le a mawhai o na suia ilo na maa fau ma suia o na langona ma uolo na fia ma e wha malo si au fo i mo ia e ia i leisi tangata fo i le leu so malitai au o makua i le aise motivations o matua le aise wha malo si se malo si fo i le e una ia e alu e whainga anuenga a o lo whai atu i ati i se upu le lei fo i le o lo wha good morning i ate ia o na wha pena lo lea o na wha o Sofia ilo na langona malona nau e fia wha wau le ngā aluenga o le nei aso ma le nei wha iaso ia ma le tō fōi ia wha e tete pe a tātou wheo e fōi lunga la wala mai se teimi le nei tāo le fōa matana bisi usta ia pe tu la fono ia e pe ona ia tātou tu la fono whi malanga inga i lunga le wala ia ma ave le wha mua i le usanga le mu ia ma le sanga le mu o isi fōi tangata lantou ia ai fa upeo na tātou mafuta i le tātou le teori si ufonga Samoa le lua bi ia i le nefo i vaenga o le tai au i tātou musika sui whewhiroi ia o whono whai mo wha talawhatu i le nganga le nota mo wala le sofa mana malo o le tātou li uskriso lau tu ono ni ufuatia na voi o la tātou mafuta tātou i le nei taimi se ia o atfoi stemi o le a wauli a le tātou se atu tātou wha whiawhianga le rivanga le tai au mai le sunga ia ni seto whale moe Peso wha ingo ina wha mai se o le mawase koa. Mata tu me, tu me.
Se o te fia fia lapa, e tala kitara mausu, o sa o pese manaia, e sa o kilo o ngana, e faa, fia fia ai oe, pe a e fia moe la o pele Samoa, o te alofa tele ia te oe, la o pele Samoa, o te alofa tele ia te oe. Samoa, mana e vai vana, e tali tali e whaala poto poto, ma whai o tau suana, e ala ona tali e male o te tele, wa mui mui se tangata e moane ole ata, ua taua nunga e fusuana, e uma toi whaale nei, ma toi e tali tali e fo i kama. Se lava Samoa i le nofo, ma le ola sa o loto, le ai o se pata ai ai le whalaua, sa li loa ma le popo, le whaalifu whai ma le koko Samoa, whai ma le sua moa taui a whanusea, se oka oka ua le o le lea, wha amanu loa lo tino, i le mapa se ea.
Au hanga mai teini mo tamal glishele fife ma vesele na faingo ina fa mai fati saula. Sabala wa tele tu e pila wa tele luas fulmale a tos fulmale iwa minuta le to na tale o le fitu le vai o le tai au a manta de pisi ya le fo tai au la to o le sifo na wanga ya tu nga lwenga ni so le usau ni mo nga mai se le fanau. Le sifo le o level of alam te pena ia le malu o le tai au ya manga lwenga le fo ya so. Fa mana tu faingo via mo tato fa alusin te mi ho le kango e plan mo fu le ia au ngā luenga o le aso. Awai, tele me e mawhai ona pisi ai tātou mawhau. Ai tā ua lau plan le lei o whēn me avi ai e tauna e anu mo iai o whēn me lea o whēn me whai o wheo a me te alu ianga i e le aso. E ala nā plan, ia o le am whai lava ona fisosani a te oina ia solonga le lei ia lo wanso. Anga ia tu ngā luenga, ia masi foi o wheo a inga lunga la wala tele, wha tete a, ia tu lango le sao le mulunga la tele, au sia pe tu la fono, ia awa fo i wheo inga mwhamalanga inga. Ia ma e whalo lo kule isi av ka vale si o ka koua makal me funga le. Mana ia lu sao le tai ao, ia anga anga kipi a o e le isi tangata, ia pe sao le isi tangata, whao fio fima iau luma, ia wa matalo leona. Whaile ngā mlange ia mau ai la vai ni upu la fwai. Ia whapena fo ila tātou, pe ono wea, tu whaalo alo ilisi av ka vale, loro laku a vo ila lai mo mo iluma si ngā av ka vale, la kam whai a whao fio fia kui ngā piko iluma tātou hei fo ila whati whata wal mena ane tupu fo inisi whalo la vinu ngā wana tene. Alisim tāu pue, tāu tele tātou te mawho whau ai, rei tai ao, sosani atu yo a inga mo tua oi, vai at Silvia e se tasi mana mira so san ya tu sa pe na o so upu e fa malo sia ya ilanto ya bo sin so san lai titi ya bo wala fo ala fo na wala wala pani keke ya le panke ma fo ka mikia la se me tu ai na ole vai ni panke nga se lua ma se putinga le sto ina la le fale ya la le yo le tamai titi ya ma tu lo le lai puti ya o telefone na so san tele ia ina fa mrianga le ato ina mai sina to ina to jitua o ya la umo mua kulo ipukinga va kulkua o mai lo mal fa mrianga manu ia la wa onga manu ia lo tamam lo tina ma na ia sina tala e amatai lu tai o la wa o mai le tua o ina fa mrianga ai fa o peor ma fa mai ta tu lo na si fongo sa mo le lua pe fa talvati wo ma pa ma sani fa penal fa mai le ngata mo ti la fai was when they upon him so stuff along your 12 malonso to tua ma fa se lo nga le tu e pe te wala tu lunga le tanto radio sino air awala nga lo tal fitu tal nei ya la fa bana tanto fa lunga ai fa fonga tanto telefone mai vai fanua talo me lo jupu sa mo ta be mai vai ngo telefone ai tu mo pele lu ampi ya le si o fonga sa mo le vai nga on le tai ao ina mo tos furu di mami nunte ya on ta le o le tu live fito
tunga e fa amo e matua tuina e mangalo ai sau se ilo tava e mangalo ai sau se ilo tava
Ole te wala wati le tu e pile wa te tolu mi du tele toi na tale ya ole tu la fitu na le vai ole tai au. Le wa mataon malama ni tai au ya te lo le wa ba jo football fa sala la ole wa tafa ta ole tai au le ole a solua. Aba te foi na pisi la tunu. Ya ni se foi le wa nga ya tu ya inga o mai asina se vale le tai au ya fa malo tolo bulo ya jo dole na sa va vale ya mi se fo yo la o momoli fa la wa on ila jo e ai me ai tamitia wa o le sita mai le sita ngata le lo ave ia me tila nga alan tango ma to fa tele me ai tamitia on ala fa na wa on ona fo yo la tau sa me fo mai ole isi vang hulu le tatu tuma fo toya e ole le ta wol mene ole amata le ole aso fai lo mai le to tele fo mai mtanga tsu sue ile la lo langi pe me usi ta o le amata ile le o la moele na e moele po awai fa pena tatou e le te fo le e tatou te momo e il me la mafati le loto e alane la vo ile o le ya lo alane a fa te moe file mu ya e jalane e jala file mu le ise me e ni niva pe ti nga ilo aya a wona ngalo sin te me fa tai le tua ma sin ta maftanga vo ile le ma wile malo simo ngalo ngole so wona ngalo. Breakfast is the important meal of the day. O se me ai ta ua na po se inga ta ua na o lo wasol me nei le breakfast. O le si foi me ta ua. O foi nei va vetele le tulanga foi le o le o lo wita e we te mi fa pena ya tatou e le mfai au tatou tau fio file va violeta po le ale fe mai le nga solonga o lo tai au ai singa kama i mea vo le kupu e ono ti ngai lo loto ma fielo ma vo fa va ve on tu polo wita e ui le tele o tala o leo tutupu le laulangi a so uma wa ele mwhai tau lia le tele ma le noa i o le tala o meolo tutupu ili o ma ia o sisifu o sisai o matu o saute e o le laulangi a toa ma so o se vaenga o le tatou laulangi le kako ke feo lane ai ai o lo tu mau pea le tau ona i mea whai ngofie tau lavo ni tatou puti ai a lo whai lo ainga so ani ni tua oi wha alo aku isi tau sia le leo tatou soifua maloloina o mea whai ngofie na e se mai le tatou o sosi solo i le tau a Britania le tau a Amerika ma Iran ia po le tatu o sosi solo fo i mea o tala no ai le au porokiki ma i la tau lo fia upu fai o malo a o le makwa fa le kongo lo soifu malo no inga ngai ai nga avera nga kaimi ki kau kalango ai vo lele ma e alo e te lafi mai tu o meo fake pages me fa pena e ke alo e fai singa usa vale ka o ma kau sisi lo soifu malo no inga ma kau ku ki alo ai me suo malia ku ki alo ai me lo o sili aku langa ia wa o mea la iti nei e amatai ni swinga te tele te tono nuu molo a inga e ki amakai mele nga ai lo me vo ile lo mai o le li le tu mai o tua ia fa mai ina lu le au piki e lua kwa mama ia le te ale o sa o fai mai pisingi sia lea ar fesidi e mau ai se foreign jalo ai le ai ele le ilo so fu maloloina le ai e tau tu ai la lo ia fuala au lo suka nei le ai mana ya le maintain o lo so fu maloloina
Ngani kwa ko so si solo fo wa e fa penale o langa male so fuanga wa tala no anga o le taia. E ale isi lo matua e alanga mai ale kai a Facebook lo mai woi va ai le ma fo fang e ale isi lo makuanga kike woi ka fio lai le ma fo fang mangi kala ia fai lo nga mala ngai early morning new day new morning o ne o fai nei man na o makua fa le ko ngore se fu ma lo inga ya a ver na ya so ma sa matai ya isa loto fia so smile o se upo le le te va tu mo se tangata e te le loa po ai lo mana mi la fa ma lo si le tai ao ai wona ya rese ya ala foi o le a tatu anga ya tu tatu telefon ya mai vai fanua i tala o me lo tupu i lo tatu foi vai fanua i sa mone usama ya la fa fonga Talofa lava o telefon mai vai whanua. E lua se furu tolu afe, ono se lau fitu se furu mole ono tangata na afia Samoa i le masino iuni lua afe lua se furu mole ono. Wasili atuai na ilo lea whaina whamawina i le masino meo le tausanga nei lava, ma walunga atu foi na ilo le numera ia iuni lua afe lua se furu mole lima. O le li poti le nei na tuina mai le ofisa foi numera whamawina Samoa. E afe lua se lau tolu se furu mole tolu na malanga mai i va alalo, a o le lua se furu mole lua afe, fasa lau fasa fulu mole tolu na malanga mai i lele. O whamaunga e tā ua i le iloa aio wa engo le atunu e ono moli mawina i tūle leie pe o le so itia o le tamau a inga pe a wha wau o na anga i mai whai ngā malanga nei mai whafo. E le ngā tau le tū tau anga nuu e wha iloa atu i le ralangi o le whaatosina mai o tūlisi o le tamau a inga o a tina e te tele o isi e o vaenga e mawhai una fua ilunga o li poti nei. O le sila le malo i le atina e tau tangata ta whawhau, o le isi ala ngā tupetele lea mō le tātou o tunuu i ona vaenga ese mō le manuia lau tele o na tangata nuu. O le vaitau o le COVID lea na matua i pa u mau lalo i lea whai o tangata ta whawhau mai Samoa. E le o afia au nanga tau inono ngā tupe mai isi au nanga i le whaala putuputonga o whaaputunga tupe mo le lumana i manuia o Samoa le nupi wha. O le mata upu o langalanga ai finangalu, o le to tele i lungo fesota inga i upenga ta whailangi. I ripote a fia e se tasi o tangata whainga ruenga, o loo masalumia, na ia whaonga se le nia le au whaisa whanga. I le pepa whaamtalanga mai le whaala putuputunga i le amatanga le neiva iaso, o loo manino i le matua i tuto o le sila le pūlenga. I le lava mata upu o na i le tūlanga whaapenei, pe a tūla i mai i se le nia le atunuu. Ua whaailoa, e le mawhai ona tuina mai ni whaamatalanga i aunga i le ua masalumia. Ma seo whai o sele ni, ai ua whao ngaa wala uma whao na pone Yesu e e le whaale tonu whaalo toi whale, ma e mawhai whoi ona tu maupea, le tau le leo le wa afia sa ia vangana ua maua ni wha mauninga mau tutu, o le enga, o loo wha ngā soro nei. O loo tu maupea le lau lunga le wha mua le wha la putuputonga o wha putunga tupe mo le lumana i manuia o Samoa. I se leni masawhanga, ua iai i le nupi wha, le pule wha vai, la tau te pule a le le iai. E to tele whana wa unga, ai o sui whai le mamalu le atunu una awa e o pongi le purukalame, na ave e le wha ata ua le saunga le mua tau mawha i le masina nei. Le nei wha mui, na au mai e le sosani tau se le nima le wha ala putuputunga tau mawha malo a wha tasi, atoa i maisi pa anga, o le manatu mawulunga, o le isi a wala lea ua tele wha amai i le ralangi, o le malupui pui o tau mawha, po o le pa leni fwoi o tau mawha e wha o ngā ina,
Ma whaatupula ia ili maunga singa se e o tangata o le awa onga na whaatino ina I manino le tō telo tangata Samoa I awala te tau na whaia le mautino ai o lo te lele avanoa saunga le mua I so se tau mawha e le ngata tau mawha mai ni sami whale o roa o vaenga mai I le lau ile ele maisi. A wha mausali whainga pa anga mo le manuia o le aitu o na visosoani leo le mtanga luenga o le soifua malolo ina ina ia tu ititia I la toa a fia inga singa se po le o fo ili tūlanga ua maliu. Le isi lawa lea vaenga e apo iei le malo o le soifua manuia o tangatanu o le atunu o. Talafona mo le nei vaenga le aso manuia telefua fuanga fianga I masio tatou atunu o. Tele tua pile wa suta sibilu tele uta ai li tu la fitu le vai nga le tai ao. A fonga tatu tunu I tatu telefo ia pe ona ia tabra ina vai nga telefo fonga na tu sunga am tau ina sako. A ona tala mai le Pasifika. Tonu na tulu Solomon no ipo le nga ina wa solo se vai nga le ele.
Lelo ele aulo nai Cold Rich le va veo ya le sole na fi e na fai lo le company le fa ma ni ni tanga tu ma li po nisi o ma no a lo ni li po ti ono e ono to se fu te gata na tanu mi e la lo le fa tan pela fa mtanga lo ia ma mtanga le tonu ne ona tinu Solomona e Giribas ia po Kiribati se ni hermano Kiribati per tu pe atina Asia so sani tu se mo shuta sibion tala America ma atina ino au nanga fa le soifua malo loina Alla so sani fa mai ino fa mai phone petio le o fu tala tu sanga lua fe luis fu mo balo mai tono malo fiti ta fia tu mau le fam sino ma lunga mo li anga fa sanga ya Charlie Charters en ua mo fa ul fam sino nga ma fa be mai ai sa solio na ya tau fa vai ma finga sa fa nga ko mi su enga su finga pio olo no winga mo li anga fa sanga le Charlie Charters le ua tau fia pe fa leo nga ina le fam sino ba ulunga e le sila foi tala mai le malo fiti le ua fa ilo le toro seina e le o fua e lo e se fuanga e nga lula va tasi wala tino le fiti mtau putau pui ga na tau le sui le malo seina tala bela avano nga lula va tasi ni spa anga mo le pui nga te fale so ingol tau le te atu soli tu la fono fa va malo o le tu langa la ia e tau putau pui nga ele o iai se fuanga le malo seina e ono nga lula va tasi le malo fiti interesting story la tuno Vanuatu famna tuina New Zealand vai so ngana bislama ya ola utu le tu sanga lo na ia leo talananga swing o le tau mo le tau o le puipuia o le sisi o manga silia mo sela ngana o tanga Vanuatu lo tau o tau talangia silia mo le vanu se folo motu o le atuno Motu to America Samoa, to fai lo sui America Samoa con Gracia America wa Manta Goldman. Lona te malo sile elina le minerale mai le tai o nga Sami America Samoa. Na ia taua ele sa fa mtalanga mo fa sera la winga I lona tulanga I le mtaupu. Tashim mtaupu. O le u avi ai le taulai. Ya te tai malo Pacifica. Mai le atunu o Poukenville, no whanga solo leis problema whaamtoa mō tunga whitinga o manta le whanamai tele buka. O lo au fia so ngā mātamata o tonga mo ngā se o le Cataract. Ma ua siliam le toa lua sa lau tangata o le stala mo leo nanga. Tasi o whaamai ua astasi o vaianga ua mai tawina I tono le Pasifika ia le amatawui o nanga I lungo le whainu mero I lato a fiai. O lato fonga ma I airo lato shotanga ia ini sa wha mai le bisi e pe yona ia le wha mai le nei o le suka. A wha yona nai te whiwhia lava tau mawhai mea Somalia wha tete nei lava a wa ele nganta ina fiai ia o ao ia maisi lava ha fianga ai e ha fiai fo I mo fonga li. To se atu la tu o Solomona o te ina palamia Matthew Wale le sitana e ono paseno te tonga fai pule. Sau noa tauni si sina mo tu langa o lo o fea ngai matanga talau tele. Ma wa ifi na ngalo to futai e tau mawhai ina ia yaisi te unga whainga o tūlanga, whaatūlanga ina whaatūlanga i tu tonga tangata whainga aluenga le malo ai le na o whaipule. Interesting. Ja, to se mai foi Vanuatu tu ina to president of Vanuatu. Ja, le whaato e se la upu wha Solofua, that's the word. Ua tu ina tu nei il president of Vanuatu I al whaamanga longa. Jere no pe sa o le langa o le tam faila vai fali li watu ia nei e le ngana Britania le o tuna mai li potel le to fa malo New Zealand o le upu ia na fa manga longa o ni pa ngo tai to furu mal tonu
Au fia ima lena avea mua mafong fitalai al pāle mene se welu Simeon. Seule Simeon. Ingo na le fong fitalai sa ia iwan watu. Pai lo mai nisi o ua mangalo. Ya na matua fia ni ngasi tunga. O isha mai lava on te tala i lalo le tutunga fo lalo le palola le parole e mo le tala mai New Caledonia wa man tala malo farani le vaenga lo na lua na proklame tele mo atina e New Caledonia sidi mo sala miliona tala Amerika le o fa tulanga mo ngalo nga fia i wala swavai tu mama puipuinga mai fala bla fala natura te risi mai shi ya atina e tau tamau ainga ya ona itala auto mai i atomoto le Pasifika ya mole le vo ya so wa ya le fa fonga ba mafta mai le tatu wa tuno sa te ro fenga mai abla sai lisanga fa mai avea o ma suvania. What a beautiful title this song. Sura vale minuto o talo fitu Talofa lava good morning. Fia wa avea oe mausuvania se amora sa o te umanatia na fia pa ia tu mafusi mai oe na o se miti pe a o moe lo unei fa Pangalo ua fa avalea e a fai wa elekea songi tasi maya ia ita wala valea o uloi matana mo le taulau le fa amoe moe se mea tinga o le alofa ina ua e tia i ita aluia o e mafia fia ai no fupea umaloi mata wa avea uma se suvania wa e muti pala of tears as to
la e mana o e tangata a tofu pangaloa tuli oso i le maa tama o le mata ua vaera ala aua lava nisi se iai o se tangata vai aloa uata tauna e wha atafa tuai o rau oso maua rau wha alumanga vai ele tau kanga nisi o tu puranga pe o anga ani sifi mai iata tifanga e to a tele loa o se fia tamaleanga ka ule to atasi alu loa maleranga e mea le ngai le anga i lo walu ita a inga angi a uo a e tina aina ta whawha ale leima ia e manatua tauranga o Samoa e li tauranga a Sautama Onisi wa avea le no folata lata mai wa te i ua fia ta maula vale ai Upusu i le make ti foua e le anga Tamo i le ato tamsu e mai o au tama Se alofa mai atu uia o na uinga Mataro mana o i le mea wa e mawhaia Ono sa te awhai wa papatu o folinga Malie o na pau o le anga o lima Tukulanga Samoa se iara mai ave ese na uinga le ai se mea e mawai Mana tua o Yesu na feta mai ia o tau fea lo fani o tito e fo i mai Tukule matau anga le tau na mga mafia faa o olma i o uso atangata Tau mawhai nei e sui o ula asanga Alo fangi ai oi maumi lo uolanga Lako i le vanga atama o le mata Tauina i au nga ufa utuanga Se uku ua sala la fo i fonga Te ua ne sunga i ta ilo uanganga Toe peto ai a tili i se aso Toe ko i mai e tali o lo umanau Tamane e umai o lo masaru sanu E tali tonu lava toma ina ua tamu Toe peto ai a tili i se aso Toe ko i mai e tali o lo umanau Tamane e umai o lo masaru sanu E tali tonu lava toma ina ua tamu E tali tonu toma ina ua pasasa inalu Alo, alo, lo mata i le samiranu moa Matano fia le vaina i whanua lanu raua O atu maunga suruhia i le lama whanawhana O le samiri ua ni malu fisanga Fia fia ma te pese Samoana ua ke Kapati malu o le au se ma forau lau Hawane i whaamano ina ia e mana tuai Samoana o le veni na le vasa pasta fika Ele ase tau maanini i se isi vai tau sana E alolo whamauina fia fia o na tangata La lea ua penina o le atu Polenesia Ona o lana na luta safia Fia fia ma pe pese Samoana ua pe Rafati ngalu o le au Taase ma forau lau Hawane i haangano ina haria e pana tuari Samoana o le penina le vasa Pacifica O se mea e te iai e le vasa noa E le malo le palu sami e te maua Samoa Ma e te
fresh kicks, nice tea. Gotta look good for my family. And now I'm headed out the door, leaving my troubles behind me. The 10 a.m. fight is where you find me. I'll be up in the air. Anticipation's killing me, and I just wanna get there. My return is much too late. It's been a long time coming, and I just can't wait. I'm coming back home, back home, back home. I'm going back to the island. I'm coming back home, back home, back home. I touched down at the port at 8:45, full of excitement, cause I know my family's waiting outside. Then suddenly I'm feeling the love, being surrounded by kisses and hugs. I roll down to the house, only to find my family rushing out. And I know it's been a while, but even till now I can't help but smile. I'm coming back home, back home, back home. I'm going back to the island. I'm coming back home, back home, back home, back to Samoa. I'm coming back home, back home, back home. I'm going back to the island. I'm coming back home, back home, back home, back to Samoa. I got my cousins to my left, my aunties to my right, my uncles in front of me telling me it's been a long time, long time. I'm finally back, I missed you all so much. I had to make you this trek. Oh, all the kids are so grown, damn, it's good to be home. I'll be down at the beach, I can't think of anywhere that I'd rather be. Palm trees, blue skies, it's gonna be hard for me to say goodbye. I'm coming back home, back home, back home. I'm going back to the island. I'm coming back home, back home, back home, back to Samoa. I'm coming back home, back home, back home. I'm going back to the island. I'm coming back home, back home, back home, back to Samoa. se file mu e maua na o masei o fe ele alofa na la tō whai mai e nei e a se mu mana i o le a maua
ele whanau ne yeah. Oh, la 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 la, yeah yeah. Talofa ni tina oro o tangi mai ala, isiona ai ngau madiliu ile tawa, tangi lotu lotu ai, longe anganga, ine tupo nga oro fea ngai mani tangata. Amuia e no fo filemu, filemu, le filemu, amuia e fatu le filemu. Pe mai feo taua, mamisa o ya te lato, man whano ngalano, te se me fo, loto mawalalo, ale anga maru, tupu pene na, le fi emu, lolo to alofa, ua e manui ai, oi malu ai nga, te pese, ma whawhetai. Ringo Joala bala whawhianga la rao whaingoi na le file mu ina ua tenu mawala wa tatu e pila o tau luas fulu man le tolu bidu tion toion ta leo le balu. O le alo o ia ili tātou au lea ta alo a Samoa ina e Glasgow Skutilani. Ale hoi la ua mai ani sio ta longa ni si fo o yo whana. Le si fo tātou au ta alo. O le tātou talonga tuunga au. Ia o nai mtātia ia sa whapenan whatuina i le tātou 4x1 lea le Mixed Freestyle Relay. Ia pe ona ia i le tātou auluna. Ia le tamatai au lea o Nafanu Hamilton. Ia tamatai a Nafanu Hamilton sifulona tausanga le matua. Ia o le ua whapena ona ia toe whaalea o ngā ina a peo toe soli lana ia personal best. Ia
pola na yelava taimile sai ai sili ia le o ye to e to ia fale nga ina ia lon taimile na no winga ia ua maunga tu la le taimile o ia nei i lon taimi mo mua a le na fa mawina ia o le tumatai nei o Hamilton ia o le visa tau vai le tunga au le 4x1 Tasi o sui o le tātu tunga au nal 4x1 o le lia Christian to ia o lana record te lewa whamawina lua sifuru ma le iwa tesi ma le lua lima le lima sifuru mita o le priest o le breaststroke o le leo John Tuffy ia o le ua mai ana si o le fitusutasi kilograma ia ma ia mawaina i le pine siliva sunga ia John Tuffy ia mo le tātou pine mua na ia talu o na mata talonga nei Glasgow bo o talonga ia taupulenga i Commonwealth e la sko te lani tali e taunu unga o isi foi tātou talonga na yalam whana foi ia o la stulanga le taunu iai la tau foi ta mwhainga a stala tamaina i tulanga lo iai tātou tima Samoa le na wai atu ia le wha moe lea ia a le malo taupulenga ia lo tali malo i la tunu una nei o Skotilani ia po o nai Glasgow. Te rua suru biru tala tau de tala levanu tau e se atu tau winajo tatu telefon mai vai whanua. Ona
这个同荣发，我的家族话有我。
Lama tole pese, tofuma tole pene. Tu si parla tele, tango pito yele sina, gamalo vira lantae. E wa tama ni tama, o masole lo kaya, tango so to ina ba. Fabulo ele apa, waitane la ba ta tauga pa, ole le yele tatia.
joy for goodbye. Alua, alu for ya, alu for ya, alu for yo. Chita chino achu, ochele joy alu achu, ochele joy alu achu. Alua, alu for ya, alu for ya, alu for yo. Chita chino achu, ochele joy alu achu, ochele joy alu achu. Well done, you left me, and I'm sorry for me wrong. Messing up me head, so me got to write this song. Yeah. You got me thinking, you got me slaving. All the little things that you wanted me to do. I wasted on me love, and finally you left me laying on the bed, thinking about how to take this. Thanks a lot for wasting my time. Now you go your way, and I'll go mine. Eh. Alua, alu for ya, alu for ya, alu for yo. Chita chino achu, ochele joy alu achu, ochele joy alu achu. Alua, alu for ya, alu for ya, alu for yo. Chita chino achu, ochele joy alu achu, ochele joy alu achu. Alua, alu for ya, alu for ya, alu for yo. Chita chino achu, ochele joy alu achu, ochele joy alu achu. Alua, alu for ya, alu for ya, alu for yo. Chita chino achu, ochele joy alu achu, ochele joy alu achu. Talofa lava o talafou mai vai whanua. E lua se furu tolu afe, ono se lau fitu se furu mole ono tangata na awhia Samoa i le masino iuni lua afe lua se furu mole ono. Wasili atu ai nei lua leo whaina whamawina i le masino meo le tausanga nei lava, ma walunga atu foi nei lua le numera ia iuni lua afe lua se furu mole lima. O le li poti le nei na tuina mai le ofisa foi numera whamawina Samoa. E afe lua se lau tolu se furu mole tolu na malanga mai i va alalo, a o le lua se furu mole lua afe, fa se lau fa se furu mole tolu na malanga mai i va lele. O whamaunga e tā ua i le iloa ai o va engo le atunu, e ono moli mawina, e tū le leie pe o le so iti o le tamau a inga, pe a wha a wau o nā ngai mai whai ngā malanga nei mai whafo. E le ngā tau le tū tauanga nuu e wha iloa atu i le lalangi, o le whaatosina mai o tū lisi o le tamau a inga, o a tina e te tele, o isi e o vaenga e mawhai una fua ilunga o li poti nei. O le sila le malo i le atina e tau tangata ta whawhau, o le isi ala ngā tupetele lea molu tātou o tunuu i ona vaenga ese, mo le manuia lau tele o ne tangata nuu. O le vaitau o le COVID le na matua ipa u ma o lalo i leo whai o tangata ta whawhau mai Samoa. E le o afia au nanga tau ino no ngā tupe maisi au nanga i le whaala potuputonga o whaaputunga tupe mo le lumana i manuia o Samoa le nupi wha. O le mata upu o langalanga ai finangalu, o le to tele i lungo whisauta inga upenga ta whailangi. I ripote e afia e se tasi o tangata whainga ruenga, o loo masalumia, na ia whao ngā se le nia le au whaisa whanga. I le pepa whaamtalanga mai le whaala potuputonga i le amatanga le neiva iaso, o loo manino i le matua i tuto o le sila le pūlenga. I le lava mata upu o na i le tūlanga whape nei, pe a tūla i mai i se le nia le atunuu. Ua whaailoa, e le mawhai o na tuina mai ni whaamatala ngai aunga i le ua masalumia.
Maseo fa yu sile ni ai ua fa nga a wala uma fa ona pune Yesu esu e le fa le tonu fa lo toi fale mai ma fai fo yo tu mau pea le tau le yo le wa afia sa ia vangana ua mau ni fa mau dinga mau tutu o le su nga o lo fa nga so nei o lo tu mau pea le la lunga le fa mua le fa la putonga fa putunga tupe mo le lumana i manui o Samoa i se le ni masau fanga ua iai le nupi fa le pule fa vai la to te pule le ai le to telefona wa unga ai o sui fo le mamalu le tunu una awa e pongi le puru kalame na ave le fa ta ua le saunga le mua tu mafa i le masina nei le nei fa mui na o mai le so ni tau se le ni mai le fa la putunga tau mafa malo a fa tasi ato ai mai si pa anga o le manatu mawulunga o le isi a wala lea ua tele fa mai i le langi o le malu pui o tau mafa po o le pa le ni fo i tau mafa e fa o ina ma fa tupula ia i le maunga singa se e o tangata o le awa o ngana fa tino ina i manino le to tele o tangata Samoa i a wala te tau na faya le mautino ai o lo te le avano e saunga le mua i so se tau mafa e le ngata tau mafa mai le sami fa le urua o vaenga mai i le lau ile mai isi a fa mausali fa inga pa anga mo le manuia o le tu o na fesosoni leo le mtanga luenga o le soifua malolo ina ia tu ititia i la toa e afia inga singa se po le o fo i le tūlanga ua maliu. Le isi lawa lea vaenga e apo iei le malo o le soifua manuia o tangatanu o le atunu o. Talafona mo le nei vaenga le aso manuia telefua fuanga fianga i masio tatou atunu o.
Whawewhanga mai le sunga ia nato, pe nei manga wa pesere na le nato and brothers, mai sa whungtu I sa la whai. Spulu iwa minuta la uta le vangu na rei tai au, disi la wafo I le awa le tele la tau. Mo nei aia I pia le tau langa la ngai mai le tu sifo, ya poloka tele la awa le teimina nei. Ai mo le mau mai le isi vanga mai le tu sai. Ya wa fa bena fo yo na poloka la ngai mai le tu sai. E tai au fa bena fo ye fia fio no molino fa na ya onga bala fa nga wenga. O le tūlanga lava na le utatu ye o le altong tāl pensini ma le te tai ma fai on tau fia I le tātu utinu. Feo inga ma whamalanga inga e lunga au wala te tele. Ya fa tala fa tuai le mamalu mo le pia lasi lasi o le tātu utinu. Tupu mai e ia lo fa pena na fa fonga mai nei te mi o tātou fa salonga. Ia o le tasium ta upu o le sa I tātou telefon tāu nei. Ia o le tātou ta foi le nupi fa awa o le foringa mai e le su ngala nai fa nga solo. I tonu lava ia o le pulenga le nupi fa. Nisa tangata whai ngā luenga ia uwha pena fo i ona ia ini ngā yo inga lai masalamia. E lei wha pia o wha maunia o lai masalamia. E ini ngā yo inga ia o masalamia ia e wha solitu la fono. Ia I le talaina ia po o le alawa le tu ai inga o ngā yo inga le wha tanu. Wha tino. Ia au le la uwha manino mai ila nupi whama le pulenga e le o iaise a fianga o sauwhanga le tātu tinu. Le tūlanga pio na yeile nā mta upo lo whai I sa I li lingam suenga le mtanga luenga mal pulenga. Mai le o manina foi po le ua hao fia I te tonu mal mtanga luenga le leo mal tūla fono. Ia tūlanga pio na yeile nā suenga o whatino I le teimina nei ia I le nupe wha po le whaaptonga o whaaptonga tupel mo le lumanai mruia o Samoa. Pole ale tua ingo ngā luenga tingalue. Tasi ale upu e te tau ona e ai whaawo iai, o le whaamaon. Pe o le alawa ngā luenga tingalue ia e whaamaon ni. E i fo le teimi fo I lele nei
vai fu male lo fai nei tanga te fai ngā luenga po nei whanau. O le tele o le mana o fu ile le a tātou i tua. Fai mai le whala velave, fai mai le whala velave, fai mai le saonga, fai mai le saonga. Ma ua matai o na le loa le tanga te fai ngā luenga po o nei whanau fai ngā luenga. Po whea tonu le mea ngā i mai le tupele. Ta sina vai ngau te loa. Lea e, o te lo wha pela u fai iato. I le tai aole nei. O le mta upule tala noa i so tanga le mta upule na uta o le tato news le ai. A o le tala noa ngafule le wo mai le mta upa pene i wa tato tala noa le mta upule nupi fai. Tato tala noa i se leni wa o se leni lai. E iai le nā le nupi fa. E ta tia la le mta upule nupi fa wa e le mauti noa na mea. Po le a tonu le mafuang, po le a tonu le mele tupu. O se tupe o fa ngā se po le a. A o te tai mai ai lo uia mana tu hoile le tatou whaasoa lai titi ai le tai e pe ono vai atu. E ele temi fu le ua matua una i malosi mai a mea nei sao ngā mea lea, le lolo le tangata whai ngā luenga, mai siana i whanau whai ngā luenga. Whea le mea mai ele tupe le mana oilu ta maa, tauna wha amalia le lotolo tina le mea le whai maa. Ia na whai lo lea. Isi ngā yo inga mai nisi au wala se. Ina ia mau le tupe. Le isi lea mafua ngau telo. Le ua tele nai whanau la iti tela vau ua e su le tupe whao ngā ile eisa. Le hui nā lui fo talua i nei nā tu i nā ifo i le nei vā iaso. Atau i la tō maua mai i ma atau nisi e whaisi na to a la iti tele o tau sanga. A o le whanono, whanau ta mai ta. O le winga lau lau tala. Na leo lisi lea vaenga o le mafua i ona o nai whanau e komiti i tu ai ngā soli ngā tū la whono nei. Ona o le mana o ngā o tātou mandua. Se i toi mafau whawane ma toi silsilale ma toi tō manatu. Pe leo mafua anga lea mantu o lea la i o na alu lo walo ma lo ta ma lau ta ma lo watali e whaile me lea. Ona oe o lea e te fusi. E iei leisi matua e iei lea nganga hui le wa la le fitu. Fefelo leo le tamatiti. Ale whaia le mele savali la wala. Ale whaia le mele aungi ingofo mai i. Tu sa o leo wa wha o ngā le mele. Ia e wha pena o na fosi e le whana. Io ina o e mail mele talin mana o le mele mana o e whai. Au te loe le o le tūlanga le te tauna iai. O meni ka whala vilave msao ngā mea. Whaia la uptala le mātou hui a inga. Le mātou whale. A vili mai mso tai mai lo ta mau te loa au ele o lava fa so la ta la fa sa ye mali e o fitau fo ile na fa la vela o le fitau ile fa so mala mala mai so me to ina vai au le popole o le ana ona tala noa tu lava a lava le lei ale ai le se me o ye o la ta le ma sen na fa ya te no fa so tu ele ai ama se fa le pui pe ale a tola na sa o le si o le maliu o le meo le tau valea, ma le meo le upu fai. O le mea nā tangata o le silifanga le atua. La e ati lo, la e sila mai fonga le li, la e sa o lau mele nai fai. E le o yeise mea o e maua, o fea e te anu su e mai ai. Nai lo o le sila mai o le atua, le eisa o mea o maua, a le ua e alu e fai mai au wala se maua mai tupe lea, ngā oi mea fa pena. Iyo e, ola utala le, tele na ufa soa. Sili atu lo kafe fe sili fanga le atu na lo kafe fe matai. Tu lo ale fa fonga. Lo ingo la utala. O le isi a tangata o matua fe na matai o la atu a inga mana sa o ne ile ato. O le fe sili fanga le atu. Ya mena le utupu nei o te lo le sina me o le wa venga mama tu i nai fa na fa inga luenga ma o ai. Ia tūlanga whapea o le limatango vale, limatango ese, ia o le whaio nisi au ala soli tūla whono le whaatau ino le eisa me whapena. Ia ona ua watatou una i le whanau e whain me le meila. Yes, ia i le mawhawhau le a tātou e alana o whanau e whaingaluenga tau tua le ainga i oe. Tau tua le ainga i lungo le ngā whatia. Ai lo le tau tua le ainga i lungo le fosi. Ia bo ai nei meo tau langa i kale sia o makua fosi a tamiti. Ai te loa au ia lo fila ngalo nao le tua. O le fosi o se mea a vatu mo ia. Ai vai mai o mea lava o e maua.
mea wa e maua e whapena. Mai I lo wa fulilingi, mai I o I o isi tangata. Ona fia ka alo pinko, ka alo pongis. E mai se pongis le talonga vai tupi. E se me se avele I o le lotu. Ia nau tau si fia o mai le tue tau whailo. Ia ai pule astafu nei le lao lona va. Alo winga lau tala. Alo winga lau tala langa leu te tala noi mea nei le tae au nei. Im ta upu ho ile le lau te tele o le tātou te mai tau wina mo mo le mawina. Ia le nei fo I soi fuanga ma le nei o langa tātou te ie ma le taa vilinga. Ia o mene o a foi. O meo wha lave ma le pressure le o mai tua. Ma fuai o na tupu nisio whawhita uli ma nisio sori ngā tūla. Fono. Ua luas furu iwa minuta le uta le valu le vanga le tai au. Ia wha oi pēr wha fia fianga ma le tai tu musika si e whiloi le tautum le ranga ale tu e pi. Wha viviatu ia le o pesa le nifoloa mai inai le afio anga po le lalafanga o whale lima. A Talofa toi le lalafanga o whale lima i le vanga le tai au. Are you still there? Why can't you talk? Just let me know. If you're not interested, now just go. Don't wanna waste your time or either mine. Feel follow. Say ne esa ita umai. Tani mai umana onga. So leo ya ola ngona. Just to hear you say you love me. Sunga ea ujipa amahoni. Wanna be with you, girl. Just two of us in my world. Treat you like a queen, you know I do. Fia avea oemo ha'u. Sunga a musu. Ia malua upu. Ne ifai maulanga. Fai mai ai nei utama. Drop me a line, girl, anytime. Doors will be open wide. Tene, you will never deny. Tani mai umana onga. So leo ia ola ngona. Just to hear you say you love me. Sunga ea ujipa amahoni. Wanna be with you, girl. Just two of us in my world. Treat you like a queen, you know I do. Fia avea oemo ha'u. Tani mai umana onga. So leo ia ola ngona. Just to hear you say you love me. Sunga ea ujipa amahoni. Wanna be with you, girl. Just two of us in my world. Treat you like a queen, you know I do. Fia avea oemo ha'u. Tani mai umana onga. So leo ia ola ngona. Just to hear you say you
fataluma yanamua enumera mua me ae toile faafanua le tamale wa tete tu pile wa tes fulmali wa bidu tele tona tale ale July va ile nei va nga hol ta au o mana tu tele ole wa mapu mai ya e fale fai nga wenga ta pena fo ya la mteli o favor ma wenga le fo ya so fo ya bu fo li ta au lan to ya fa malo atum to fa talvatu ya tu mla fa pena on fa fung mai mta po mai mau tu mlawa mai se ya ole au fai nga wenga le tua no manu wa se mdu yo sa mo fa pena fo i fa tala tu na tinam na tama tua abena fo i on fa tala fo la no fale ya se o la vai nai fa na mo le tini fu fa tala tu le ta fa tala tu ya mai lo longom shala tu ai nga nai vai lo am se fo i tama ya mo ma lo mo la tu ai nga fa la siu pa i sunga moala yo la tu ai nga fa la siu so tu mua na shala valu ya me se yo lo tato pa nga fa fonga ya fa Talofa mo fo fatu ya in le taimi fa se longa le tu e bi ya ono ni sona da program fa nga solo yo mana tu ya taunga to program o Talofa Samoa le va ngol tao na tu to fila i le tao ena le lo fa mala le yo le tu am ri tele taunu manga me se fu fuang mala singo to e ole nei foi va nga ole tao